tuambie tangazo la mbingu, na hamuna lo tangazo la mbingu. Yesu tuambie tangazo la mbingu, na hamuna lo. Tumetangaziwa vifo na mabaya mengine, tumetangaziwa mikutano na mambo mengine, ila kwa sasa twahitaji tangazo la mbingu. Yesu Kristo tuambie taarifa ya habari ya ukoju. Sarachakura, nuhumure Sarachakura, niyagutaye niyakwibagiye, nshuti humura Sarachakura. Tarisisi Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mwibarabara, abasangwa butaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen. Katongere tubaramutse amahoro y'Imana tubaye nikaze cyo tunima bakunze bigaca kuri Tarisisi Hope Ministry TV. tuje tutazambaye ngo kandi uravye neza usanga tuzambaye turababesha mukemera. Tuvuze ko tuje dukenyeye nyine twakenyeye tuvuga tuti turaje tubahesho mwebwe nyine muturaba mwebwe mudukurikirana mudahengeshanya kutwandikira mutubira kizo tubashikiriza bibashika ku mutima tukagenda nato tugategura ibindi bikaza bimeze neza bigasosa gusumba ubuki ku bakunda ubuki baca bibuka nyine ukuntu busosa magaje bwaranyankiye abantu b'Imana narabunye wijyambere ubwa kabiri nca ndahara cada bahumiwe aya nariwe mu nda gusa sina reka geza Imana ishime ko batavyumvisa. Nuko rero abo turi kumwe muri ino show y'ino muziki cya 42 tuje turi kumwe na rwaruka babakobwa babakobwa nyene. Yego babakobwa nyene. Murabazi simanza kubadondora ariko ikagusa nigoto kivuga amazina babaramutse kuko nawe usangira n'umuntu ataramukije beraramutsa aba bariko aradukurikirana. Ndabaramukije cyane. Batureko akajambo bujyansike misi munene misi mbona usige uri n'umu propheteze atura akajambo kuri abantu ariko adukurikira. Yesu arabakunda. Amen. Kabo ngaho rero ramutsa abagiye kudukurikira. Ndabaramukije cyane amahoro y'Imana aho bari hose. Asante sana. Okay. Yana hari ukuntu atwereka kumenga amajambo araca yafise kandi yahejeje. Umukobwa none nuba danje sana. Papa parfetezo tukuramutse nawe. Murakoze cyane. Meze neza. Ramutsa abantu ariko aradukurikirana. Na wasalimu nyote mko mnatufata. Mungu awabariki. Amina. Safi. Wasalimie wale watu ambao kanatu. Okay, nawasalimia nyote napenda sana. Asante. Naba rero tuza kwa turi kumwe murumva kuba bameze neza usanga n'icayi cyabonetse bakaba bavuga ati twibwa hatumeze fresh ariko ico ndabakundira basonza abahaga bagoba bakorera Imana ntibaza nkango nuko bahaze oya baza kwera biza umutima kugira ngo Imana yashize muri be bakibagaragarize nanje ndimwo murabo shana ndashonje ndabona niremesha. Nuko reka twinjire neza rero muri isho no musi dutangurana no ndirimbo yo muririmbyi w'umurundi bamwita Sabasi inkuru nziza ubushize twarababwiye byinshi kubimwerekeye ibikorwa ariko arakora amafilime ndetse nazi no ndirimbo no muririmbyi yatanguye kuva kera kandi akibihagazemo neza kugeza nino saha maze gukora indirimbo nyinshi maze gukora ibikorwa byinshi yarajabutse n'igihugu ariko duha ingaruka series igeze kuri kangahe genda mwandike muraza kuyibona muzoca munyandikira mu mbere twayibonye twagiye tangazo la mbingu.
Watangazi wa mikutano na mambo mengine, ila kwa sasa twahitaji tangazo la mbingu. Yesu Kristo twambie, taarifa ya habari ya ukoju. Kuluma baba, uswila bantu bayakala. Kuluma Yesu wami, kuluma baba, siyagalu kulume nasi. Kuluma Yesu wami, baba mimi na watu wako, wahitaji useme, hata neno moja tu, mioyo yetu ipone. Maana usema ndio, hakuna wezaye pinga, wala ukibariki hakuna wezaye laani. Wewe ukiamua kitu lazima kiwe hivyo hivyo, hakuna wezaye kuzuia mipango yako. Ulisema na Joshua, mimi sitakupungukia wala sitakuacha, na kwetu sema Baba, watu wako Baba, tunahitaji useme ili mambo yetu yote yawe sawa. Sema tupate majibu, I beg you Father, talk to me. Tangazo la mbingu, Mungu twambie, tangazo la mbingu, na hamu nalo tangazo la mbingu. Yesu twambie, tangazo la mbingu, na hamu nalo. Tumetangaziwa vifo na mabaya mengine, tumetangaziwa mikutano na mambo mengine, ila kwa sasa twahitaji tangazo la mbingu. Yesu Kristo twambie, taarifa ya habari ya ukoju. Muririmbyi Sabasi inkuru nziza, twamaze kubabwira ibitari bike kubimwerekeye ibikorwa amaze gukora. Bera Sabasi wenda turamuzi kuva kera ku ndirimbo iyi. Natanganye maze kumenyera kuri iyo kure. Kabo nawe Oya. ariko iyi ni yakere. Natanguye kumenya kuri iyo ndirimbo ya yindi. Turayora. Wase ni umenye vuba. Reka turayora niyo hatanguye tangazo la mbingu. Tangazo la mbingu ndio yake. Kuva 2012 iyi ndirimbo yari ihari, je natanguye umuziki ndayumva. Uri mushasha, uri muri turayora. Murancha. Turashwana kandi aratubanguranye. Oya. Je ndabizi neza ko indirimbo turayora siyo yatanguye. Hatanguye tangazo la mbingu. Kumbe hatanguye turayora. Paul wetu. Mwaka kazi ya kinamu. Yari tangazo la mbingu. Yari turayora ije hirya yejo. Ni iri muri nitwidoga turayora humura Yesu aracakora n'izindi nyinshi, ariko tangazo la mbingu ni nararibonye. Na niyo yamuvumishije Sabasi. Niyo muhinduriye izina icabutse wewe nyene. Turakupfumbuye rero. Genda ukurikirane. Safi. Wamumenye ryari Sabasi? Kundirimbi iyi. Kibazo nico. Ni bwa mbere. Genda nkabazana nkabashikiriza mutari mazi makabamenya muca munsororera. Papa Parfait. Yarigeze gushika nga. Wowe si ho wari uwo munsi wari waseye. Yego wari. Asiyo yule. Atakuja tutamona. So Parfait. Wamumenye ryari ku ndirimbo iyi? Nawe kuri akunda kuza kujya mbere kuri Rema Church. Indirimbo nayo ndamuzi ko ne sirikare muri leta y'Imana, nabwoba twafise data buta. Neturi bishomeri. Tora fese merimo. Kuri kwa ujui? Ona sasa. Ndavyibuse. Twaragiye mbikorane. Tulikuwa tunaisha hapa Mtakura hapa. Alikuyaka. Kumbe ni njoo ule. Nuko rero. Okay.
Uko rero muravyumva neza yuko tugaragaza tukubazanira abaririmbyi bakoze byinshi ariko n'abakoze bike turabazana uko baba bari ku kivi abo mwibagiye tukababibutsa urumva ko mwari mumuzi ariko kandi ntimwari mucibuka kino gikorwa ko ari gwiwe muvise ibikorwa byinshi yakoze mukamwibukira erega gikoze gwa byinshi hari umuntu afite indirimbo nyinshi mugaga afite indirimbo iyi cyo ndangiye mu gikorane uraririmba oya ngo ngomanda baririmbire shasha yewe bati hariho nibwo uririmba indirimbo ijana utararirimba yayindi baza kuba kutaraza nuko rero Sabasi tukuramutsa uri kandi tukipfuriza ibikorwa byiza ibikorwa ureke vyivugire kandi turacari kwa Sabasi nyene ku ndirimbo yiwe yakurikiye ivuga ngo sarachakora nuhumure sarachakora sarachakora nuhumure sarachakora niyagutaye niyakwibagiye nshuti humura sarachakora humura sarachakora nuhumure sarachakora niyagutaye niyakwibagiye nshuti humura sarachakora naho ugwaye igihe kirekire nshuti humura sarachakora naho ucitse intege ubuzima bugoye nshuti humura sarachakora naho ibibazo umengo byabaye karande nshuti humura sarachakora naho abantu baguhinduriye amazina nshuti humura sarachakora nubwo aho uciye bakujyanira inzara nshuti humura sarachakora sarachakora nuhumure sarachakora niyagutaye niyakwibagiye nshuti humura sarachakora humura sarachakora nuhumure sarachakora niyagutaye niyakwibagiye nshuti humura sarachakora ninde mugabo nka Yesu haleluya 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 ninde mugabo ninde yosura abapfuye agakiza abagwaye ninde ahwanye n'uwa Yesu haleluya ninde mugabo nka Yesu haleluya ninde mugabo nka Yesu haleluya ninde mugabo ninde yotanga agakiza hakabambirwa abandi ninde mugabo nka Yesu haleluya ninde mugabo nka Yesu haleluya ninde mugabo nka Yesu haleluya ninde mugabo abagabo bararutana mwami Yesu ruwa mbere wasize icubahiro warufise mwijuru uza gupfira abantu udukiza ibyaha ninde mugabo ahwanye nawe aseruke tumurabe ninde mugabo nka Yesu haleluya ninde mugabo nka Yesu haleluya ninde mugabo Yesu mwamura umugabo uri se w'imfubyi umugabo w'abapfakazi Imana itananirwa niwe utanga ubugingo ntawe kugereranya nawe ninde mugabo ahwanye nawe waseruke tumurabe ninde mugabo nka Yesu haleluya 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 nta wundi mugabo ameze nka Yesu. Yesu wenyine ashobora kugenda akagusanga ubabaye
akasi kagutayemo umunezero kanezero ugati bukibagira ibihe wababaye uwo niwe wenyene ashobora kukwibagiza bya bihe bibi wagiye uracamwa akakwibagiza na bya bindi kandi akugwanira za ntambara udashoboye kwigwanirira. Uyu n'umurinzi Sabase nziza ankoko twababwiye nta wundi mugabo nimba hari azi undi mugabo asumba Yesu amuvuge arahari nawe ariko vraiment none kaje nanje Kama wewe Bwana. Kama wewe yawe. Aye nta wundi mugabo nuko nta nindi Imana ihwanye n'Imana twizeye niyo ndirimbo Yesu aracakora yuno muririmbyi Sabase nziza yariko atubwira ati nta wundi mugabo ameze nka Yesu avuga ati humura Yesu aracakora n'ibyo byose byananiranye arabishoboye ni bandika bando tusimbira kujya mu gihugu cy'u Rwanda twasange abantu baririmbye nabo batubwira ngo iki twagiye
mwamaze kuvyumva. Litasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda. Hapa nkuzohagarara ku mnara wanje maze nkenguzi numva icari bumbarire kubw'amajojwa canke kubw'amaganya yanje. Ni kuri no ndirimbo nyene duciye dusozera ko sho yuno musi Igice 42 tugushimire kwafasha akanya kawe kadukurikirana ariko ibindi bigano bacabandanya ariko imbere yuko tuvano tubende kwa Parfait shimira badukurikiranye. Abashimiye mwese mwadukurikiranye twongera tubahimiriza kutugirira twatundi nyene tugifuza akaboro sabone commentaire byinshi n'ibindi byose mu bandaye mudushigikira muzoba mukoze cyane. Ego turabashimiye gose. Asante sana Safi nawe shimira abadukurikiranye. Ndawashimiye cyane nawapenda sana tena naendelea kuwapenda tena tunawapenda sana. Utabapenda nyene unabapenda nyene. Nawapenda sana. Sana tu. Tena sana. Sana. Okay. Asante sana. Kabo. Saga. Shimira abadukurikiranye nawe. Ndabashimiye cyane Imana ibaho umugisha. Babandanye badushigikira. Mu gukora iki? Mu gukora sabone na platage na gem no gusangiza nyene abandi nyene murabyumva babandi batumvaga platage cyari ico nk'abantu ze hariya bagati mpotse rero muze murasangiza n'ukuri mudushigikira mushigikira abana b'igihugu cyane nitwatera imbere n'igihugu cyacu kizoba giteye imbere suko Imana ibaho umugisha. Amina. Ariko iki uvuze ngo wagire like ajya sikamwe bita kaboro. Kakaboro none utakavuze bazakomya gute ko witwa kaboro nama nababwiye ntibibagire akantu bita akaboro kamwe ko gufinya nkuko apana kugira uko no ugafinya nkuko bera ngaho rero sezera badukurikiranye nawe. Turabashimiye cyane abakunzi ba Bino TV yacu kandi turabashimiye kukuntu badahengishanya kudukurikirana baguma bakurikirana ibikorwa byacu natwe twama tubazanira bishasha ku munsi kundi barabibona nta widoga nta kwisondeka nta myidoga na style ziguma zihinduka na cyane ko muri bwa bumwe nyene rero bace bakora ibyo mugenzi wanje ngahe rije kuvuga kaboro nana nagiye muri mood ndeko ntambisha ntuze nuko oya reka tubashimire nemwe kuba mwafashe kanya mukamwa dukurikiranye shiro muzina nirangire kibindi biganiro bica kuri Transisop Ministry TV biracabandanye yigira ivyo nyine bakubwiye sonda nawe hepfo nyina hepi ngahepfa aha cyo nahantu harakantu kahuje nimutaragira sabone ucuga sonda ko ntacyo bigutwaye ucu sonda handi aho nyine ucubona akantu kameze nk'agakengeri ucu kubeta ngring aho rero bizago bigusaba yuko inyungu yawe nuko ikiganiro cyose kizojako sho yose izojako igere ucusi nta muntu azokurungikira wapi ucubona notification muri telefone yawe cyangwa notification hanyuma kajugenda ukabona hari ikintu kigiye ko reka nkurikirane ndazi nta kintu uzokora atara kuvuga ngo amena kubera ukunezerwa cyane no guhezerwa nuko mwakoze kubana natwe dusure dure mu kindi kiganiro kuzokurikira ano butaha bye Tarsis Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mwibarabara, abasangwa butaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa twandikire kuri izo nimero ziri kuri screen.